Memang le that cerita ureueng inong nyang dosa ngon lakoe tu. Tapi paleng kureueng untuk neusambot Ramadan mi, ci sigoe-goe hai mi meutuwah, neuteugom lakoe neuh. Krum bak jaroe teungoh, leubeh-leubeh le seumayang, nyoe na seumayang ci cukup mantap. Na seumayang jamaah di rumoh, lheueh meudoa-meudoa lakoe, teugom ju bak teuôt lakoe, krum bak teuôt lakoe, bèk peuleueh-peuleueh bak teuôt. Oh, neuh bang. Neupeumeu'ah dosa lôn lahé batén donya akhirat, bang. 12 thon ka na meukawen dua, 12 droe ka aneuk miet. Hana teuntèe, hana teuntèe raseuki teuh. Hai na ureueng 40 thon meukawen hana aneuk. Nanggu, lôn ramé ngon. Ilôn ngon lôn mulai tukang becak. Mulai awak EU trok bak anggota dewan na ngon lôn. Tapi hantom pernah meunyoe nyang anggota dewan, hantom pernah lôn jak seutôt-seutôt, ku sekedar meureumpok meunan. Na nyang pernah ngon lôn anggota dewan, hana aneuk meusaboh, ku ka jeuet keu anggota dewan. Hana aneuk. Nyang keujeuet na ureueng 40 thon ka meukawen meusaboh tan aneuk. Mai tanyoe 12 thon 12 droe. Alhamdulillah dah aku. Ya termasuk extra jos barang ni. Geupeugah pengumuman lah Nabi Daud, bak karena watèe masa Nabi Daud gohlom na tambu. Bèk enteuk ka dawa lom. Pengumuman kepada seluruh masyarakat, aneuk miet muda, meutamon mandum singoh, meusapat mandum. Na pengumuman resmi, aneuk muda mantong. Meusapat aneuk miet muda. Teuka meusapat aneuk miet muda mandum ku. Geukheun Nabi Daud. Beudôh gata-gata mandum jak muprang. Soe nyang maté lam prang, maté syahid. Dan ureueng-ureueng nyang maté syahid, tempatnya adalah syurga. Uma ureueng kukut siap, siap, ya Nabi Allah, siap. Neukheun Nabi Daud, bak tunangan aneuk inong jih keunan si Butatah, nan si inong jih Butatah nanggu. Tunangan jih Auria nan. Geuhôi teuk Auria keunoe jak, siap, ya Nabi Allah. Kah kuangkat jadi kumandan. Siap, ya Nabi Allah. Ureueng asai ka teuangkat keu kumandan ku, su that galak ureueng, walaupun hana nampak kantô. Siap, ya Nabi Allah. Singoh beudôh beurangkat. Beudôh beurangkat, Teungku. That siap jih karena jeuet keu kumandan ku, tinggai kumandan. I Nabi Daud tinggai kumandan keu ureueng jak ikeue ku. Jameun hana silawét nyoe kumandan tinggai likot. Ka meubalek-balek. Hai. Nan taneu jameun teuingat lôn manyak-manyak lôn jak sikula kan. Kamoe watèe keuneuk tamong nyang watèe jak sikula bak min jameun dak jameun jinoe SD kan. Nyan kumandan ikeue dong nyan. Sikeunoe kumandan upacara atau kumandan lé peue-peue, watèe keuneuk tamong nyan baris. Siap, gerak. Ke depan, gerak. Istirahat, gerak. Istaqim, istaqim, salaman. Assalamualaikum. Ya, awai roh jih ku. Nyan likheun assalamualaikum baru tamong mat jaroe guru mandum tamong. Ya, awai roh jih nyan. Kumandan dong ikeue, tapi lawét nyoe lôn ka balek-balek. Na nyang taeu kumandan jak jalan, brum, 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 dam breng kan. Nyan kumandan likot dia dengar. Ya, abang, ayo terus, kumandan likot. Nyang keujeuet muprang lawét nyoe pih le kumandan likot ku. Bukai lé pun buka keunan lom. Rupanya kumandan nyan teuingat si muda nyan, aneuk muda nyan, jeuet kumandan. Ibeudôh jih Teungku singoh keuneuk beurangkat, jak meureumpok teuk ngon peurumoh, ngon tunangan, ngon si Butatah. Peugah bak Butatah, "Butatah, amanah Nabi Allah Daud, lôn singoh jak beurangkat prang. Nyoe prang beudôh jak muprang nyoe. Rayeuk that pangkat, rayeuk that derajat, macam lah cerita." Di tunangan ni Teungku, mi peugah teuh bak si Auria nyan, "Bang, bèk neujak, Bang." "Hana peue?" "Bang, bèk neujak, Bang. Kadang peue-peue lé." "Hana peue lom kumandan." "Kumandan, kumandan, Bang. Pi droeneuh ka hana meusapeue pi, meukanto nampak." "Hana peue kumandan." "Kok jilong kumandan, bèk ya ke?" "Bang, até na mangat, Bang." "Hana masalah, Dik. Lôn teutap tameureumpok keulayi tanyoe inoe, kah kapreh lôn yub bak kayèe nyoe, lôn teukuoh inoe tameureumpok keulayi." "Ka keuh nyoe meunan, Bang, nyoe ka neupeugah, hana doa peugah, beurangkat teuk." Rupanya Teungku singoh ka padub uroe beudôh woe teuk, woe teuk ureueng-ureueng pasukan Nabi Daud woe. Nabi Daud geujak-jak tanyong lé, "Kumandan ho?" Ha, tanyong ureueng laén, "Kumandan lé." "Kumandan ho?" Jaweueb lé aneuk buah komandan, "Innalillahi wa inna ilaihi raji'un." Meuninggai lam prang. Nabi Daud teungku bak babah innalillah, tapi hati kecilnya alhamdulillah. Ada bahasa geutanyoe meunan. Di sinoe nyan teungku rata jak tanyong bak gob, na neueu komandan lôn, abang lôn Auria? Hana. Tanyong bak ureueng jih, hana. Meususah teuh. Ka iduek yub bak kayèe nyang ka sikhan uroe, hana iteupeue kheun teungku, meurôh teuh ikheun sikrek. Bukankah engkau telah berjanji kita jumpa di sini, datanglah. Kedatanganmu kutunggu telah lama, telah lama aku menunggu. Selain, pokok jih sambung bak Ridho Rhoma, pak, kuat sambung nyan. Hai nyang bahasa ai lagèe nyan. Pokok jih janji hinan meurumpok, ka hana trok ureueng. Ka keuh rupanya na ureueng puwoe beurita bahwa Auria telah gugur di medan peperangan. Meuweuh itu, nyang keumiduek teuh tinong nyan meuiru teuh ie mata. Sehingga ka padum-padum uroe teungku beureuselang, beudôh Nabi Allah Daud meugeujak teuma tinong nyan. Jak Nabi Daud, geukheun Nabi Daud, "Butatah, ada apa ya Nabi Allah?" "Jangan kau harap hujan turun di langit, air di tempayan kau tumpahkan. Biarlah yang pergi sudah pergi, tak mungkin kembali. Aku siap jadi gelanti." Keu geulantoe, keu geulantoe. Bahasa Indonesia kiban takheun? Ka keu gelanti ju lé. Menggantikan nyang baru deungon. "Aku siap menggantikan." Itu oleh Butatah, "Ya Nabi Allah, aku pun hampir tak naik pikir." Ham tu jih hai pikir. Nyan nyang ka neupeukhem lôn, peue salah lôn peugah peue? Hai. Bahasa Indonesia peue? Pikir? Ada betul hai pikir tidak naik pikir. Oh, sang-sang gob bangai, padahai droe geuh bangai nan teupeue. Ka keuh dudoe akhirnya teungku meunoe meuteun lôn peugah singkat karena malam ka jula. Ka jula. Geukheun lé Nabi Daud. Ka keuh ikheun lé tinong nyan, meunyoe bahasa tanyoe, oke lah. Oke ya Nabi Allah. Oke bahasa lawét nyoe. Bahasa Inggris. Di tanyoe lawét nyoe ka canggih teungku, ka jeuet bahasa Inggris, dak hana tajak sikula jeuet bahasa Inggris. Keujeuet hana peue that karat that nyang meurunoe. Uroe nyoe lôn kalon nyang peugah-peugah haba bak HP mandum. Halo, halo. Ya, ya, ya. Apa, tengok apa pada ni, ya? Apa-apa dua. Oke, oke. Oke, beuh. Oke, beuh lom. Oke, bahasa Inggris, beuh bahasa Aceh. Dan di nyoe bahasa droe tu, insyaallah, insyaallah. Kemudian, nyoe kan, oke, beuh. Oke, beuh. Di oke, bahasa Aceh, bahasa Inggris, beuh bahasa Aceh. Nyan udah tanyong bak kafe, kafe bangai. Cinta nyang bawa Inggris, "Mister, you understand oke, beuh? Anda tahu oke, beuh?" No, jawab kafe. Anjay. Tanyoe lagi kiban-kiban bahasa, ya ureueng peugah ba, "Halo, halo. Halo, assalamualaikum." Halo, assalamualaikum. Salah kan? Hanjeuet kheun halo, assalamualaikum. Halo bahasa kafe, assalamualaikum bahasa droe teuh. Assalamualaikum ilée jih. Assalamualaikum. Hai teungku ngat gaul bacut, bacut, tamah halo likot. Assalamualaikum, halo. Waalaikumsalam, halo. Ka meunan lah. Bukai lé. Nyoe lama na lheueh-lheueh cerita. Nabi Daud, mantong cerita Nabi Daud. Rupanya teungku, tinong nyan ka keuh jadeh meukawen ngon Nabi Daud. Watée ka jadeh teungku sedang berbulan madu. Teungoh seunang-seunang lam istana teungku. Ternyata pada satu hari datanglah apa yang dijanjikan Allah. "Ahasiban nas ayyutraku ayyakulu amanna wa hum la yuftanun." Bék kapeugah-peugah droe keu meuiman mantong nyoe gohlom trok cobaan. Ternyata cobaan itu datang kepada Nabi Daud. Peue ata cobaan teungku, dua droe ureuëng geumeupaké masalah kaméng. Nyang sidroe na kaméng 90, 9 boh. Nyang sidroe teuk na kaméng tok saboh. Ureuëng 99 boh kaméng nyoe geulakée bloe kaméng saboh ngat paih 100. Di ureuëng nyang saboh kaméng nyoe geuglang gaki lam tanoh han geupeubloe kareuna tok saboh. Beudôh meudawa jak teuma Nabi Daud. Geutanyong lé Nabi Daud, "Pakon kamupaké?" Ijaweueb lé ureuëng nyang saboh kaméng, "Ya Nabi Allah, lôn tok saboh kaméng ku, jih 99 boh, ilakée ata lôn saboh, ngak paih 100 keu jih. Ilôn han kupeubloe, ya Nabi Allah, kareuna nyoe adalah satu-satunya, nyoe pusaka ku, kon kurnia." Hai meutuji ata pusaka ureuëng chik. Ilôn tok saboh, ya Nabi Allah, jih 99 boh, keupeue ilakée ata lôn? Hôi neuk ba lom keu jih. Hana sép lom jih. Watée geudeungoe meunan, Teungku, hum muka Nabi Daud, mirah muka geuh. Nyoe basa geutanyoe meugeudhôt ureuëng nyang 99 boh kaméng. Hai, kah 99 boh kaméng, ata gob saboh ka kerat. Teunyata ureuëng nyang 99 boh kaméng nyan, Teungku, watée geudhôt Nabi Daud, heh, ikhém. Ingat Nabi Daud, pakon teuteudhôt ikhém? Geudhôt lom lé Nabi Daud, peue hana kadeungoe kah? Heh, ikhém lom. Dua goe ikhém. Kheun Nabi Daud, keupeue ulok-ulok dak basa geutanyoe? Heh, seunyum lom geuh. Teunyata Nabi Daud introspeksi diri. Kalon droe geuh, pakon ikhém lhée goe kudhôt ban lhée goe ikhém. Dudoe teuingat Nabi Daud, sab ban teuingat, Teungku, ur, geubeudôh geuplueng Nabi Daud, hana geuseuleusaikan lé masalah nyan, Teungku. Ternyata ini dua orang malaikat. Sidroe malaikat na kaméng 99 boh, saboh na kaméng saboh, itu geusindir Nabi Daud. Pakon? Di ureuëng 99 boh kaméng geulakée bloe kaméng saboh, di ureuëng saboh kaméng geupeutheun han geupeubloe, Teungku. Ternyata Nabi Daud yoh gohlom geumeukawen ngon sinong nyan, Butatah nyan, Teungku, ka na peurumoh 99 droe. Geutamah ata gob saboh ngak paih 100. Nyan keuh geusindé Nabi Daud lé malaikat. Ata masa jameun uroe jih meukawen, Teungku, le-le nabi awai. Nyang paleng niet meukawen Nabi Muhammad, peuet boh. Ahlinya nyang paleng niet lom umat Muhammad, saboh. Geutanyoe tok saboh, Teungku, meudua han tajeuet, padahai jeuet meukawen peuet, tapi han tajeuet sagai. Geutanyoe ngon keu kodim, Teungku, ya, keu peurumoh. Nyan meukodim, Teungku, meusti kodim atau Kopassus, Teungku. Kopassus nyan gob ijeuet koh takue, tapi ngon peurumoh rumoh ngon ma, Teungku. Ikoh takue jih lé peurumoh. Han beudé. Meunyoe tamat beudé, Teungku, meunyoe beudé, meunyoe awak nyan jak uroe jih, AK-47, ataupun meunyoe ata awak teuntra pakai M16, Teungku. Nyan meunyoe gob bak ulée tapeuduek. Coba tembak, mati kamu. Kayaknya nyan meunyoe ngon gob, i peurumoh, ci rumoh, Teungku. I peurumoh tu cancai mat, coba tembak, coba tembak. Beudé-beudé tu. Ureueng inong teuga, Teungku, leumoh-leumoh tapi teuga. Taeu hi leumoh, Teungku, tanyoe agam saboh ngon, Teungku. Nya. Nyang keuji tanyoe masalah meukawen nyan han tayue. Tanyoe yo, Teungku, ilôn nyang pikeran lôn nyan, Teungku, singoh di akhirat geupeudong tanyoe agam lam padang mahsyar, geutanyong lé Nabi bak tanyoe. Gata nyoe umat lôn, nyoe beutôi. Na yo keu huköm lôn, yo geukheun Nabi tuléh. Kah leubeh yo keu peurumoh keu ngon huköm lôn. Ajak lé ku jak lé. Leubeh yo nyan ku. Hana beuteh ci neutéh woe sigoe rumoh. Nyan teuk neuwoe rumoh neupeugah bak peurumoh. Nyoe lôn reuncana keuneuk meukawen laén saboh teuk lagée geupeugah Teungku lagée lam agama ju lagée lam Quran. Nyai peurumoh icok ju parang ya sah nyoe, Teungku. Bak ulée teumpat ya sah parang. Pleue-pleue lé nambah beusoe teumpat éh, seni, seni. Peugah lé peurumoh nyan, "Hai, bulée bajôh parang nyoe." Hana tajaweueb peugah talong peugah. Ibu ju parang. Silakan. Silakan meukawen. Ya, hai. Yue bateuh kukoh, yue bateuh. Hai, musoh jih yue bateuh nyan kukoh takue, kukoh aki neuh. Bukai lé, peubuet ka keunan. Droeneuh pih teuka lewat ureueng laén hana neuyue trét. Nyoe ka lagée ureueng meurunoe moto phon ku. Ho-ho nyang keu ju. Keu beuna supir sidroe teuk tukang gila-gila ri meurek lé, oh, jangan ke situ sini, ya meunan. Bukai lé. Teungoh peugah peue roh keu Nabi Daud, peubuet ka ureueng meukawen dua. Rupanya geusindé lé malaikat ngku. Nabi Daud ka na peurumoh 99 droe. Tapi nyang saboh goe ata gob geukarat. Maka geuplueng Nabi Daud geuék ateueh bukét. Di ateueh bukét geusujut Nabi Daud teungku 44 uroe, hana geupajoh makanan, hana geujieb ié meusaboh tijoh. Hana geubeuet-beuet ulée, pakon? Malée keupada Allah, sindiran Allah, bunoe ngku. Sehingga geulakée amphon, geulakée meuáh. Ié mata Nabi Daud, tiep uroe iteubiet, Teungku, iteubiet ié mata. Keunong naleueng, maté naleueng lagée keunong racun Roundup. Meunyoe kon Teungku cit Teungku kalon lam kitab Qisasul Anbiya nyang talôn peugah nyoe, meutan sang teuka ceurita lom tarekayasa. Rupanya Teungku geulakée amphon bak Allah, geutreun malaikat. Neupeugah lé Allah, peugah sigoe bak Daud. Watée treun malaikat Teungku, geutanyong lé malaikat, geutanyong lé Nabi Daud bak malaikat, geukheun lé malaikat, "Ya Daud, taubat gata hana geutueng lé Allah." Geukheun lé malaikat, "Taubat gata hana geutueng lé Allah." Geujaweueb lé Nabi Daud, "Pakon ni malaikat han geutueng taubat lôn?" Geujaweueb lé malaikat, "Karena menyangkut dengan manusia." Auria nyang maté lam prang jih, walaupun kon buet gata maté, tapi program gata, Daud. Nyan, menyangkut manusia, bék tapike tanyoe, ilôn hana kupoh ku. Pi program ku. Nyang atur program yue poh gob. Tak ya tu. Han seulamat tu. Ilôn cukup ya lôn uroe jih awai Teungku, masa Abdullah Putih, ya. Gubernur, yoh gohlom Irwandi. Alèh nyan teumasok idéh bupati-bupati nyang na di Aceh Timu watée nyan kan teungoh sibok-sibok GAM. Nyan ulée Ishak Daud watée nyan Teungku na nyang bayeue 150 juta, malah peugét pengumuman bak koran. Malah watée nyan bupati daerah Aceh Timu geupeugah, "Kalau saya Ishak Daud tertembak, kepalanya 100 juta." Nyan paki Teungku, kon awak timbak mantong meurusan, ureuëng nyang jamin meurusan, paki nyan. Nyan hom teungoh meuleu-leu di akhirat. Meunan cit uroe nyoe Teungku tapeugét program. Tanyoe tukang yue taatô gob Teungku. Tayue bak gob walau kon tapeubuet keudroe. Inilah yang dijawab oleh Allah lam cerita nyoe. Geujaweueb lé malaikat, "Daud, ureuëng jih maté, urusan gata, Daud, program gata, gata nyang atô." Beudôh ya lakée meuáh. Geujaweueb lé Nabi Daud, "Wahai malaikat, si Auria telah meninggal, jih ka meuninggai." Walau ka meuninggai, beudôh ya seutôt jrat, duek ateueh jrat, lakée idin bak Allah untuk lakée meuáh bak kubu. Nyan, kan jeuet meunyangkot ngon kubu Teungku. Nyang keujeuet sampoe uroe nyoe geutanyoe mantong ureuëng jak-jak bak kubu jak meudoá keuh. Walaupun na peundapat ureuëng han jeuet ata nyan, nyan nyang peundapat han jeuet Teungku. Tapi ulama-ulama dum, maka bak kubu ulama Teungku na nyang modal sithon ibeuet lé ureuëng. Peue urusan nyang ka meunyangkot ngon kubu nyoe? Almarhum Abu Manan di Alue Lhok Teungku, Alue Lhok Peureulak, almarhum Abu Manan. Meuninggai Abu Manan Teungku, rab sithon ureuëng beuet bak kubu Teungku. Asai lôn jak lôn, lôn kalon sabe na ureuëng duek beuet bak kubu. Uroe nyoe kubu-kubu ulama, kubu Abuya Muda Wali Teungku. Abuya di Labuhan Haji, sampoe uroe nyoe teutrok ureuëng ku mantong iduek bak kubu ibaca doá ku. Na Quran, na Yasin inan. Bak kubu Teungku Syahid Lapan, dum na meususon Yasin ngon Quran. Walaupun uroe nyoe kajak peugét bisnis ureuëng kajak meukat kacang meunan. Itanyoe bak-bak pat nyang keuramat inan bisnis meukat kacang, meukat bodrin inan ju. Nyang ban akai ureuëng Aceh. Nyang meunyoe Jawa sipak yue eu ma mandum. Ya. Uroe nyoe kubu di Aceh sai ka keuramat bacut, ilhat ija putéh dua ôn nyang kana ureuëng duek inan meukat, meukat kacang, meukat lé peue-peue meukat yue. Ya, dumpeue ju inan. Memang keuseumpatan bak ibadat uroe nyoe ladang, ladang job. Asai kana dakwah, kana ureuëng meukat balon. Nyan nyoe tapeugah teutap karu nyang keu teungku dakwah beungéh. Malah lôn kalon na daerah-daerah keudeh agak u barat bacut, u barat bacut daerah-daerah Pidie Teungku, nyan leubeh gawat lom. Teungoh sibok lagée nyoe Teungku kana ureuëng tamong nyan, lam kawan ureuëng inong nyan. Hana pre-pre, jak ba ranub, kacang, boh puyôh, boh puyôh, boh puyôh. Jak meukat boh puyôh lam kawan ureuëng inong, alamat meunoe Teungku, tatakot ukeue jibeudôh puyôh jimeukat boh gobnyan, na ya keuh. Kan meunoe sibok gob dakwah sibok nyan. Urusan nyan. Dak meudeh kan watée ibadat lagée ibadat lah. Maka uroe nyoe mandum hana serius lé. Ureuëng dakwah hana serius, ya, nyang deungoe hana. Memang hana dakwah lé, keumanö peugah. Memang ka job brat nan. Malah lôn tuan di Pidie Teungku, nyan sering that watée woe dakwah cit ureuëng inong geujak meunyoe bak kaca moto. Meunyoe jan rulung tôp kaca moto kon sombong Teungku nyang ka ilôn pike keu nyan. Geucungok dalam, Teungku malam teungoh pat lau. Lôn tanyong soe droeneuh, kamoe dari keulompok meukat kacang, Bu. Nyan dakwah meudeungoe ata ngon ideh tinggai. Nyo. Pernah itelepon lôn, Ngku, ureueng inong telepon, "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam." "Keu lôn peue keuneuk tanyong huköm?" "Teungku, malam singoh pat, Teungku?" "Nyoe soe?" "Kamoe, Teungku, dari kelompok meukat martabak." "Alek ku." Nyoe, Ngku. Aléh pat teumeu leumboi lôn, Ngku. Maka uroe nyoe nyang keu duek bak kubu, Ngku, duek bak kubu meudoa. Pakon hanjeuet nyan? Nyang hanjeuet talakée bak ureueng lam kubu. Bék bak ureueng lam kubu nyan talakée, "Droeneuh neubi keu lôn, neubi keu beumudah raseuki lôn, hai Teungku hai." Meusti tajak bak Abu Ibrahim Waila meuninggai. "Abu Ibrahim, neubi keu lôn beukeuramat lôn, neubi lôn péng buleuen." Nyan nyang ka salah. Itanyoe tasadeue keunan ngon beureukat Abu nyoe, ya Allah, neubi, ya Allah, nyan. Maka tanyoe na watée meudoa meunoe, Ngku, ila hadratin. Nyoe walaupun ureueng na nyang han patéh, Teungku, nyoe lôn peugah aju, lôn peugah aju, nyang han patéh ho. Nyoe lôn peugah keu ureueng nyang patéh sagai. Ata lam Quran keu ya ayyuhallazina mandum geuhôi Tuhan. Ureueng meuiman geuhôi Tuhan. Pakon geuhôi ya ayyuhal kafirun? Beuleu, kafé lam deuh, hai kafé hai pulan, hai kafé hai pulin. Tapi ya ayyuhallazina amanu geuhôi Tuhan, nyang ka meuiman geupeuingat. Nyang hana meuiman peue tapeugah nyan, cit ka hana deungoe. Lagée ureueng kheun, "Ih, Teungku, na nyang na teupeue peugah cit ureueng jak Jumat sabé-sabé. Keu ureueng hana jak, apakah han peugah? Pajan na peugah nyang cit hana jak?" Mangat setiap jih keudeh lam laôt, tak peugah nyoe bék tuwoe neujak. Mungken dia adang khutubah Jumat bak jalan, "Saudara-saudara, bék tuwoe neujak bak Jumat." Nyang tapeuingat nyang ka jak nyan, nyang ka trok u meuseujid, bék saban ngon ureueng nyang hana jak nyan maksud. Nyang geupeuingat ureueng meuiman. Maka dak geubi balai Tuhan keu soe? Keu ureueng meuiman. Keu ureueng meuiman nyan ujian, tapi keu ureueng hana meuiman itu musibah. Nyan beda, Ngku. Meunyoe ujian, Ngku, untuk ék pangkat, untuk ék tambah derajat. Tapi meunyoe musibah memang laknat Tuhan keu jih. Maksiat jipeubuet. Nyan hadirin yang berbahagia, bukai lé. Nyang teungoh lôn keumeung peugah bunoe, beudôh Nabi Daud geupeurintah lé malaikat, kheun malaikat, "Beudôh jak seutôt kubu, duek ateueh kubu lakée meu'ah." Beudôh Nabi Daud teungku geutreun jak seutôt kubu, meuteumeung kubu si Auria nyan. Watée meuteumeung kubu, geuduek bak kubu. Geulakée idin bak Allah, "Ya Allah, neubi idin keu lôn siat, lôn keumeung peugah haba ngon roh si Auria nyoe." Geubri idin lé Allah, meujeuet peugah haba ngon, jeuet peugah haba langsong. Nyoe teungku kan, Abu Keumala almarhum. Nan turi Abu Keumala? Nyang tinggai di Medan. Keumala nyan di Sigli. Teungku Syahbuddin Syah. Teungku Syahbuddin Syah nan geuh. Ureueng Panton Labu. Ureueng daerah Seunodon, ureueng daerah Matang Pineung Panton Labu. Jadi geujak beuet di Keumala di Sigli, digelar Abu Keumala, ureueng nyang ahli tauhid. Ureueng beuet bak Abuya Muda Wali jameun, nyan reutak Abon Abdul Aziz di Samalanga. Ya, nyoe reutak-reutak ureueng nyoe teumasok tu di Blang Bladeh, nyan reutak ureueng nyan. Tinggai di Medan, Jalan Darussalam di Medan. Nyan ahli tauhid beliau teungku. Sangkira beliau tinggal di Aceh, mungkin dayah leubeh, santeuk-santeuk lah ubé dayah Samalanga mungkin na dayah. Tapi beliau sempat lari ke Medan karena peristiwa jameun di Aceh ilét lé ureueng Aceh. Ureueng Aceh ureueng tiep ulama. Hai kon mandum, tapi na. Sampai uroe nyoe na ureueng Aceh nyang benci kepada ulama. Lôn lam dua malam nyoe nyang ka u likot teungku, i-SMS jikheun jiteunak lôn luar biasa teungku. Kon lôn iteunak mantong. Keu masalah iteunak lôn hana masalah teungku, tapi nyang sakét that-that jiteunak ulama teungku. Keu Tumin Blang Bladeh Nyak Min ikheun bak SMS lôn ku, Nyak Min ngon Nyak Man. Ikheun keu lôn, kah ka peusaban droe teuh ngon Nyak Min ngon Nyak Man nyan nyang teungoh uroe nyoe teungoh sibok ngon proyek ikheun. Jadi keu Tumin, keu Abu Kuta nyan proyek ipeugah di pesantren. Malah jikheun lam SMS nyan, uroe nyoe ureueng Aceh nyoe ka pungo mandum. Nyang dakwah nyan bui kheun, nyang deungoe dakwah kah bui peugah. Ipeugah bak SMS nyan, keu aneuk-aneuk bajeueng geuanggab ulama ipeugah. Masya Allah, na'udzubillahi minha. Hak ék lôn theun mi, lôn balah SMS saboh sampai HP lôn tuka leumbui. Lôn peugah, cit kah aneuk bui kupeugah. Beumaté keu beututiek bak jalan keu beulagée bui maté keu ngon beureukat Abu Kuta ngon Abu Tumin. Sakét that até mi. Hak ék lôn theun lé keu masalah ikheun keu lôn bah ikheun. Tapi Tapi bak jihina ulama mantong ku, dan ureuëng nyan daerah blah keudeh bacut ku, daerah timu droeneuh. Ureuëng nyan, tapi ureuëng hana kutupat, leumboi HP nyan na ku di SMS lôn, ka kutuka leumboi, hai kupike lé meudawa ngon jih tiep malam. Nyang keujeuet dakwah uroe nyoe kan teuh telepon hai cok. I SMS meunan, ka jameun ka meulai mulod uroe nyan ka ancam-ancam lôn. Nyang keujeuet dakwah di Aceh leubeh mudah dakwah di Jawa ngku. Di Jawa neukalon teuh pendakwah di Jawa cukup treb-treb dakwah. Ci neueu bak TV nunggu, neubuka TV neukalon bak ANTV, Mama Dedeh, cukup treb ka geudakwah. Hana soe peugah sapeue. Igob itanyong ngon göt dumpu dungku, hana jak koreksi-koreksi dungku dakwah, hana jak protes nyoe protes jih. Uroe nyan keuna mama jih saboh teuk nyang meulagu, mi jih nyang hana priu bina lagu jih geugoe nyan. Hana soe peureumeun. Ci neueu uroe nyoe bak Trans 7 peue bak Trans TV roh nyang asai ban beungoh kana nyang keuna jamaah, oh jamaah. Alhamdulillah. Ya. Kon sapoe inoe hat nyang cukup treb ka ngku. Hana tuka-tuka ngku. Nyan kalon, nyan cukup le kontrak ngku, cukup le kontrak. I kontrak i bayeue nungku, i gob i dakwah hana treb si ai peugah haba dua krek nungku ka habéh. Nyan kalon, i bayeue meuhai. Inoe i Aceh teuset lidah-lidah teuh sijuta teungoh jok péng, sijuta teungoh i teunak lé ureueng. Nyoe. Nyoe lôn ukeue, hom neumeudoa lé droeneuh, nyoe neumeudoa lé droeneuh ramé-ramé. Tapi lôn ukeue sang-sang ka meuhi lôn keumeupiyôh dakwah. Nyoe na ureueng seumeubeuet keudroe lam gampông, leubeh mudah lôn pike meudeh mantong. Ka hék, hék masalah. Lôn trok bak ayat diancam ngon bom. Lôn lam Kapolres Lhokseumawe ka lheueh lôn éh nungku sampoe beungoh. Lôn lam Kapolres. Kon masalah lôn nungku kareuna diancam lôn ngon bom. Nyan kalon, malah iancam lôn, nyoe kupreh kah pat mantong, peue di Kabupaten Bireuen, peue di Lhokseumawe, aneuk bom ka kubah keu kah saboh. Aléh ka beureutoh lam jaroe droe sampoe inoe hana beureutoh-beureutoh. Nyoe hana mayang-mayang kon peugah cerita keu pura-pura. Nyoe ban resiko ureueng dakwah di Aceh rupanya. Nyan dub lôn, apalagi ureueng laén. Masya Allah. Maka uroe nyoe teuteuneuh dakwah di SMS lé ureueng, nyoe teungku na hambo pula, nyoe teungku na hambo pula. Ji hambo kèe jra aku. Nyoe hana kudeungoe sapeue, maka malam nyoe hana kudeungoe sapeue. Nyoe ata droe kupeugah keu ata gob nyoe. Nyoe. Nyoe lôn jak keunoe teungku macam ureueng SMS nyoe. Nyoe hana kupeugah meusaboh pih, hana lôn peugah meusaboh, bèk na tanyong, na lakèe lôn bui api, hana lôn bi, engko ka lôn hapus. Nyang bèk na pike droe gara-gara ureueng nyan. Bukai lé. Nyang teuneuk peugah kan, neukalon menyangkut ngon manusia. Maka beudôh Nabi Daud teungku geuduek geulakèe idin bak Allah geupeugah haba ngon nyan. Ha, lôn peugah lé keu Abu Keumala bunoe biyong. Nyan masalah peugah haba lam kubu. Abu Keumala di gampông lôn teungku na saudara geuh. Di gampông lôn na saudara, cit meunyoe neujak bak lôn, ban neutamong bak dayah lôn, bak babah pintoe rot nyoe, bak babah pintoe rot nyan na saudara Abu Keumala, aneuk keumuen geuh. Aneuk keumuen geuh nyan. Watèe bak siuroe teungku mak Abu Saleh di sideh nyang beuet di Samalanga meuninggai. Itu alam tu nilai mak itu dah dia Abu Keumala. Abu Keumala geupeugah haba di sampéng manyèt. Abu Keumala cukup trép, cukup kenyang geupeugah haba. Lôn di sampéng Abu lôn tu. Lôn di sampéng Abu. Geupeugah lé Abu Keumala, masalah lôn jeuet teuka ka pamit. Ha. Nyoe, sudah, sudah, ya, sudah. Droeneuh kamoe Allah Subhanahu wa Taala. Melainkan tiga perkara. Sadaqatun jariyatun li mautin idza batal pada hati nyan. Sesuatu nyang na lhèe peukara, seudeukah jariah nyang manfaat aneuk nyang saleh. Seudeukah jariah na neujok tika siôn keu dayah. Na neujok tika siôn keu meuseujid, nyang keu neuteurimong singoh siat teuk lam kubu, kheun Abu Keumala. Tapi ladôm na ureueng geujok seudeukah tika, tika seukée geujok u dayah. Nyang gura seukée, seukée nyan hana geulakèe idin geucok ata gob. Seukée cue kheun Abu Keumala, jok teuk seudeukah. Nyan han haleue ata nyan kheun Abu Keumala. Ijih ata hareuem han jeuet peuhaleue. Geupeugah teuk cuntoh lé Abu Keumala. Nyoe surah Abu Keumala, bukon surah lôn. Kheun Abu Keumala, cuntoh lagèe ureueng pajoh sie manok, pajoh iték. Untuk ngat sah tapajoh manok nyoe payah tasie bak takue. Keupeue? Ngat jeuet pajoh, syarat jih sie bak takue. Ah, nyan manok nyang trok taneuk pajoh ata haleue. Tapi meunyoe manok cue teungku, adak tasie bak takue, teutab han haleue pajoh. Nyang keujeuet pancuri, kheun Abu Keumala, ipajoh jisie ngon ipajoh udeb-udeb saban huköm. Nyang keujeuet hana payah sie lé, ipajoh udeb-udeb. Ya, pancuri-pancuri manok, nyang teuneuk pajoh manok, pajoh ju udeb-udeb saban huköm. Adak tasie that hana haleue, sebab syarat untuk pajoh ngon asa, yue sie bak takue. Adak tasie teutap hana haleue. Geukheun lé Abu Keumala, contoh lagèe ata nyang hana mahal sie. Tasie gajah, nyan gajah adak tasie ata teutap jih teungku bangke. Meunan cit peue lom ureueng-ureueng peugöt gadeng gajah, nyang peugöt keu incin, nyang peugöt-göt. Nyang peugöt batèe incin, nyan neuba lam seumayang, nyan bangke nyan. Oh, gajah nyoe isie teungku adak tasie nyan jipajoh. Peue ata rôh lom sumbu badeuk. Ha, peugöt keu sikin, jameun nyan na ureueng ba sikin nyan. Keu go sikin, culok inoe bak keuieng, seumayang, nyan najih nyan. Han sah nyang ka neuba lam seumayang nyan. Beugöt-göt nyan. Sampai geukheun lé Abu Keumala, lagèe meuruwa, bak geuboh contoh meuruwa, geukheun lé Abu Keumala, keucuali meuruwa nyoe nyang na huköm di awé geutah. Sampai geukheun lé Abu Keumala, lôn hafai teungku, cit deungoe nyoe ata Abu Keumala kheun. Lôn hafai lé lôn. Kira ku pané keu nyan sagai kudeungoe. Kheun Abu Keumala, jameun nyoe keuleubehan Abu Awé Geutah. Meutameudagang u Awé Geutah, raseuki mudah lapan peukara. Peurtama pliek, keudua jantong, nyang keulhèe reubong, nyang keupeuet kala, keulimong linong, keunam kirèe, tujoh ceurapèe, lapan meuruwa. Peurtama pliek, jantong, reubong, kala, nyan cit mangat that keu Abu Keumala. Linong, linong, ya, linong ata lang blang, ya. Nyang jeuet pajoh. Nyoe nyang tareubah lé Abu Keumala. Nyang keulimong linong, keunam kirèe, kirèe nyan seubangsa nyan cit, lôn pih hana tamuphom kirèe nyan, lagèe na ureueng peugah lagèe peue, lagèe uleue lé, nonton. Ina ata lang iek blang. Keunam kirèe, tujoh ceurapèe, lapan meuruwa. Nyan tujoh ceurapèe, lapan meuruwa kheun Abu Keumala, pané huköm, tapi di Awé Geutah na huköm. Bak soe? Bak Abu Awé Geutah almarhum. Abu Awé Geutah geupeugah lé Abu Keumala teungku, nyoe keuleubehan Abu Awé Geutah. Nyoe kon neujak bak Abu Awé Geutah. Nyoe Abu Keumala peugah, keuleubehan Abu Awé Geutah, meusi geudrop meuruwa, pluek geudrop meuruwa teungku, geumat meuruwa geu-eu. Nyan meunyoe hawa geukeuneuk pajoh, deuh tulésan teungku, geukalon bak mata geuh nyan halal. Pajoh ju. Si ceurapèe teungku halal. Jadi nyang hawa geuh nyan meusi teukeudi meuheuet geupeugöt meunan lé Tuhan. Tapi itu khusus untuk Abu Awé Geutah. Kheun Abu Keumala, geuh nyan hanjeuet peugah pengumuman. Hanjeuet peugah-peugah, "Saudara-saudara, ceurapèe halal." Hanjeuet. Nyan khusus keu geuh nyan. Nyan dub keuramat Abu Awé Geutah. Jadi cerita nyoe teungku, nyoe nyang peureulèe lôn peugah. Cerita nyoe pernah lôn peugah bak ureueng beuet di Samalanga awai. Sidroe aneuk miet beuet di Samalanga keu ureueng beuet, icerita bak lôn. Cerita bak lôn. "Teungku, meunyoe Abu Keumala peugah teungku ka lôn patéh. Kamoe jameun watèe beuet di Samalanga le meulinggai Abon." Nyoe kheun ureueng beuet Samalanga. Le meulinggai Abon, Abu Keumala seuréng geujak keudeh teungku. Geujak bak Abu Keumala, bak Abon u Samalanga. Watèe trok u Samalanga geuduek bak kubu. Geuduek bak kubu geumeudoa cukup treb-treb Abu Keumala. Nyan, dum ulama geuduek bak kubu geumeudoa. Na ureueng uroe nyoe hanjeuet meudoa bak kubu. Mantong neuseutôt droeneuh. Nyan ho nyang neuseutôt, neuseutôt neuh. Peue neuseutôt ulama, peue neuseutôt awak elit ulama, nyan ho nyang pulang pike bak droeneuh. Nyoe nyang bèk jeuet keudawa malèe. Abu Keumala teungku geuduek ateueh kubu, malah ipeugah lé ureueng beuet nyan, "Pernah kamoe deungoe teungku, kamoe dong i sampéng ramé-ramé meu-eu Abu Keumala, geupeugah haba ngon ureueng lam kubu ngon Abon dua geuh." Lagèe ureueng udeb geupeugah haba, sampai geukheun lé Abu Keumala, "Gèt, gèt, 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 gèt Abu, gèt. Insya Allah, gèt Abu, gèt. Peuet laén peue na lom Abu?" Geutunyok-tunyok ateueh kubu. Laén peue na lom nyang Abon peureulèe peugah, Abon peugah laju. "Gèt, gèt, gèt. Insya Allah, gèt. Jeuet lôn peubuet." Nyan meunan geuseuôt lé Abu Keumala. Nyan ngon kubu. Nyan keuleubehan Abu Keumala. Ngon ureueng maté, ngon ureueng ka meuninggai, han ngon Abon Aziz, jeuet peuhaba dua geuh. Nyoe meunyoe kupeugah bak ureueng nyang hana patéh nyoe, memang ureueng ramé ureueng hana patéh. Tapi nyoe cerita ureueng beuet nyan, Teungku. Nyan keuleubehan nyan ngon ureueng meuninggai jeuet peuhaba. Itu nyang ngon ureueng udeb hai deungoe, geutak geulit ma geuh. Maka nyang lôn keumeung peugah, Teungku, Nabi Daud bunoe ngon manyét geupeugah haba ngon roh. Ngon roh geulakée idin bak Tuhan, geupeugah, "Auria, tapeumeu'ah lôn Auria. Gara-gara lôn gata-gata meulinggai, sehingga gata hana tateumeung rasa nikmat donya, tapeumeu'ah lôn Auria." Rupanya teungku iseuôt lé roh si Auria nyan, "Ya Nabi Allah, hana kupeumeu'ah." Watée iseuôt hana kupeumeu'ah, geubeudôh Nabi Daud, geuplueng lom. Ho geuplueng? Geuék lom ateueh bukét teungku. Geusujut lom 40 uroe teuk hana geubeuet-beuet ulée malée keupada Allah. Maka bak watée nyan teungku, Nabi Daud hana geubeuet-beuet ulée, sehingga roh si Auria jih geupeuleumah lé Allah Taala syeuruga. Geupeuleumah cukôp jai syeuruga. Di antara seukian le syeuruga nyan teungku, na saboh syeuruga nyang luar biasa geupeugah lé Allah. Tari that-that syeuruga nyan. Nyoe bahasa lawét nyoe super VIP lah. Ikalon lé roh si Auria nyan, itanyong bak Allah, "Ya Allah, seukian syeuruga nyang Engkau jadikan, pakon syeuruga nyoe tari that saboh, ya Allah? Keu soe neubi, ya Allah?" Geujaweueb lé Allah Taala, "Syeuruga nyan Lôn bi keu ureuëng nyang tem peumeu'ah desya gob." Nyang tem peumeu'ah desya ureuëng laén. Rupanya tapeumeu'ah gob teungku cukôp payah. Lakée meu'ah mudah. Lakée meu'ah mudah jih teungku. Peumeu'ah payah. Contoh nyang paleng toe lôn keumeung peugah. Malam 17 Ramadhan inoe di meulasah di Balée Putéh nyoe di meulasah Blang ku, na khanduri nuzul Quran. Mupakat aneuk miet muda, peue tasi kaméng sigoe. Nuzul Quran. Khanduri, gét, gét, gét. Bloe teuh kaméng dua boh, raya-raya. I geulanggang inan ku sie kaméng inoe di meulasah. Rupanya teungoh pajoh sie kaméng teungku lheueh seumayang-seumayang taraweh pajoh sie kaméng. Beudôh teungku imum geucok aweuek. Geudong bak binéh beulangong meugeuteumok tasi. Sab lé geubeuet meunoe, teudah boh panah puk lé geutiek laén. Wah, geulie nyang gét-gét sie, sab geupasoe lam plastik. Geuteumok lé, wah, geu nyang beue-beue keudeh geutiek. Nyang agak-agak hana meu'oh saoh keudeh. Cok lé asoe lam gét-gét, pluek lé lam plastik. Panyang ka geupasoe lam plastik, engku geupasoe teuk boh kuah lom. Na aneuk muda sidroe iduek lam kawan teungku ikalon teungku imum. Hai ipike beudôh teungku ijak toe teungku imum, tum isok. Meuputa-puta teungku imum lam ayan, lam ayan si kaméng reh. Boh panah lé jakrong tamon. Meukaru teuk. Lam karu-karu ibeudôh keutua peumuda itanyong keupeue ka soe teungku imum. Iseuôt lé aneuk muda nyan, model puwoe rumoh. Tanyoe ka dijanji, uroe nyan pawai tapajoh beusama, inoe hana model puwoe-puwoe. Teungku imum mantong model awai. Itanyong lé keutua peumuda bak teungku imum, "Teungku imum, uroe nyoe ho neuk bai?" Geutanyong teungku imum, "Tapasoe lam plastik, taneuk keubah keu ureuëng beuet, tajula teuk." Nyang ka galét ma keuh. Ijih pih ka lheueh tumbok aneuk tuho jak lé, ku ka galét ku, ku. Meumalée teuk. Nyan lakée meu'ah mudah, lakée meu'ah bak teungku imum mudah. Pajan? Meusti teukeudi han mungken malam nyan ipreh uroe raya. Teuh uroe raya ka lheueh seumayang uroe raya mandum, Allahu Akbar. Kheun teungku imum mudah mandum, mudah mumat jaroe, atau mumat jaroe. Beudôh jak teuk. Jak, jak jom baréh, jak baréh, jak jom baréh, baréh mumat jaroe. Ibeudôh aneuk muda nyang soh teungku imum ku, rak likot gob ijak. Iculok aju jaroe keudeh lam kiak geutiek gob. Idong teungku imum pih geumumat laju. Hana geu jih, pulak geujongok kaji. Ureuëng laén kan ka meukeureuléng-keureuléng, "Allahu Akbar, Allah," yue lé ureuëng laén. Ikheun lé aneuk muda nyan, "Teungku imum, neupeumeu'ah lôn, Teungku imum. Ateueh insiden 17 Ramadhan uroe nyan. Nyang kusoh droeneuh rhot lam beulangong si kaméng, Teungku imum. Memang salah sangka, Teungku imum. Hana kusaja, Teungku imum. Neupeumeu'ah lôn, Teungku imum." Geuseuôt lé teungku imum, "Ilôn pih lagée nyan cit." Nyan bak geuseuôt ilôn lagée nyan cit nyan perlu dipertanyakan kembali. Ilôn pih lagée nyan cit nyan peue maksud teungku imum? Sebenarnya nyang maksud teungku imum ilôn pih lagée nyan cit, beukusoh kah beurot lam beulangong. Nyan maksud. Ya kan nyan maksud nyan? Nyan keuh teungku, maka meu'ah bak babah mudah, tapi bak até nyoe, nyoe keuh nyang bak até nyoe payah. Payah that-that bak tapeumeu'ah bak até. Dubna teungku, lagée Nabi geutanyoe igeulawa keunan watée prang Uhud. Igeulawa jipanah, jigeulawa patah gigoe Nabi teungku, patah gigoe roh darah. Neutreun malaikat Jibril neujak peugah bak Nabi, "Muhammad, inikah balasan mereka atas dirimu? Maksud gata cukup göt, tujuan gata cukup göt, Muhammad, taneuk hu awaknyan, taneuk seulamatkan awaknyan dari pintu neuraka, taneuk ba awaknyan bak pintu syurga. Tapi apa balasan, Muhammad? Dubnoe balasan awaknyan igeulawa gata, Muhammad. Muhammad, lôn beuet Gunong Uhud lôn geulawa ateueh awaknyan nak keumah ma nyoe basa nyoe." Geutanyong lé Nabi bak Jibril, "Na geupeurintah lé Allah, Jibril?" Geujaweueb lé Jibril, "Hai, Allah hana geupeurintah, tapi meunyoe takheun, kuhambo ju." Neukheun lé Nabi, "Jangan, Jibril. Kalau memang tidak diperintahkan oleh Allah, bék." Neubeuet jaroe neumeudoa Nabi, "Allahummahdi qaumi fa innahum la ya'lamun." Oh Tuhan, berilah petunjuk-Mu kepada mereka. Fa innahum la ya'lamun, mereka tidak mengetahui, ya Allah. Hana jiteupeue, ya Allah. Meunyoe jiteupeue, meutayue hai tem. Nah, na meunan teuh. Itanyoe bék aneuk geulawa lé yah, aneuk manyak geulawa, tum geulawa, papu geuh. Cit ban saboh keuluwarga ka hana paih. Ya, aneuk ban saboh keuluwarga. Nyang geulawa aneuk miet. Na tom peureunah sidroe ureuëng meunoe mi, rumoh geuh nyan itot lé gob, itot rumoh geuh lé gob. Watée lheueh itot geubeuet jaroe geumeudoa, "Ya Allah, ya Rabbi, ya Sayyidi, ya Maulana, oh Tuhan, rumoh lôn ka itot, ya Allah. Lôn peugah bak Droeneuh, ya Allah, rumoh lôn nyang itot nyoe semi permanen, ya Allah. Tapi neubalah, ya Allah, beupermanen. Neujok laén, ya Allah, ya Allah, Tuhanku, nyang ka tutong nyan TV tiang hitam putéh, TV hitam putéh tajameun, neubalah laén, ya Allah, LDII, pura LDI. LCD, hai, putar LDII. LDII, Lembaga Dakwah Islam Indonesia. Ya Allah, ya Rabbi, neubi, ya Allah, keu ureuëng nyang tot rumoh lôn nyan beuteubuka pintoe até jih, ya Allah. Andai kata jih musoh ngon lôn, beujeuet keu syedara lôn. Ya Allah, dan ku andai kata jih ureuëng kafé, ya Allah, beutamong Islam, ya Allah. Dan, ya Allah, dan ku beubék rôh itot rumoh ureuëng laén, ya Allah. Beuseb ngon rumoh lôn itot, rumoh lôn bék rôh itot lé rumoh ureuëng laén, ya Allah. Neupulang keu lôn, ya Allah. Neubi keu lôn beuleubeh gét bak nyoe. Na ureuëng meudoa lagée nyan. Nyan, nyan, nyan. Itanyoe ban itot rumoh geutanyoe, "Ya Allah, ya Rabbi, rumoh lôn itot, rumoh Pak Geuchik ikeubah." Itanyoe itot keuchik-keuchik. Kan meunan tipe dia. Jadi beuitot rumoh Pak Geuchik, mandum rumoh-rumoh Teungku Imum, nyan baru, cok, oke, rumoh kami minta itot. Nyan meunan tipe dia. Maka nyoe keuh payah that bak até nyoe. Payah that bak até nyoe. Sabab até nyoe modal untuk woe bak Tuhan. Hana patéh até modal untuk woe bak Tuhan. Hai. Jinoe ban neujak bak jalan, sab neujak bak jalan nyang leubeh-leubeh lawét nyoe kan teungoh peugét jalan bak. Na titi-titi reuloh mandum kan, ituléh peue, meusti na moto beko teungoh peugét titi nan. Ituléh bak pamflet, "Hati-hati, titi rusak. Hati-hati, jalan anda sedang diperbaiki." Ka mandum meunan tulisan. Apa tidak ada kata-kata lain yang lebih cocok? Pakon hai tuléh, nyang meusaboh nyan jeuet neujak. Dak meudeh meutuléh teuk, nyang jak nyan ureuëng teubleuet, nyang ék moto ureuëng teubleuet, nyang ék Honda ureuëng teubleuet. Keu hana ureuëng buta ba moto. Pakon hai tuléh, mata-mata bék neupet mata, titi reuloh keumah-mah nyoe. Atau na bahasa laén, teudong moto, teudong Honda ngon rem, keu jituléh, rem, rem, bék tuwoe neuteugon rem, tutu reuloh keumah nyoe. Atau na bahasa laén, karena tajak ngon moto, gas bak gaki, tajak ngon Honda, gas bak jaroe, kan jituléh gas, gas, bék teuga that neugas, kutakot tangieng habéh gas nyoe. Tapi kenapa tulisannya hati-hati? Jih jaweueb sigoe. Nyan meu ureuëng tuléh teungku neutanyong hana jiteupeue jaweueb. Ya, ci neutanyong bak ureuëng tuléh, meunyoe jitu'oh jaweueb, kujok péng sijuta. Jih tuléh mantong ku hana jiteupeue. Ya, neu-eu teuh lôn bi jawaban ngon tu'oh pakai tuléh hati-hati. Karena seulamat manusia ngon até. Geutanyoe watée tajak, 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 titi, titi, pluk maté. Watée maté nyoe, di akhir penghujung kehidupan kita, malah di akhirat ada sebuah titi di sana menunggu kita semua, yaitu titi Siratal Mustafa. Hana deungoe, ya? Peue cit Mustafa? Mustaqim, Mustafa adik Mustaqim. Di titi yang terakhir, titi Siratal Mustaqim, na pamflet cit meutuléh peue. Apa tulisannya di sana? Cit deungoe lôn baca ata tulisan nyang na idéh. Yauma la yanfa'u malun wala banun illa man atallahu biqalbin salim. Yauma la yanfa'u malun. Hari ini tidak ada manfaat harta dan anak. Illa man atallahu biqalbin salim. Kecuali mereka-mereka yang ingin bertemu dengan Allah biqalbin salim, dengan hati yang bagus, hati yang sejahtera. Ternyata meutuléh bak titi Siratal Mustaqim, nyang lewat hanya ureuëng nyang gét-gét até, nyang keujeuet tulisan bak tutue reuloh, hati-hati. Seulamat ureuëng ngon até, lewat ureuëng bak jalan ngon até. Ci neueu cuntoh, titi ka jikueh lé moto beko, ipeuduek bak u, rak noe lhée bak, rak noe lhée bak, i teungoh-teungoh ruhueng bak tutue. Sidroe ureuëng geujak ngon moto, ulée moto panyang. Double cabin, Fortuner, Pajero Sport, peue lom moto lawét nyoe nyang panyang-panyang ulée, Kijang Innova, Avanza, ulée ka cukup panyang. Supir pat geuduek? Peue bak ulée moto, peue dalam moto geuduek? Di dalam, supir di dalam. Ban moto pat? Iyup gaya. Ban moto ka iyup. Watée keuneuk peulewat titi teungku, na peureunah supir geubuka pintoe geu-eu ateueh ban? Ho kajak ban bèk keunan. Ih, ai tutue. Nah. Na geu-eu ateueh tutue. Tapi pakon lewat? Até. Ikheun lé até lewat, lewat. Ya, ya, ya. Lewat. Maka watée tajak bak jalan teungku na kaca aqua inan, tagilhô ngon moto, thuep keunong. Pakon? Ikheun lé até, mata lieu teungku. Tapi até cukup tajam pandangan. Mata hana tajam pandangan. Hana tajam pandangan mata, ci neueu hana tajam pandangan mata. I mata teungku jangankan jaoh, na nyang bak binéh hana ikalon. Na ureuëng sakét mata, ék mata ubé raya teungku bak binéh mata, ban saboh nyang jak-jak. Adak meudeh meudeh di lé mata. Tapi na nyang payah ikheun lé gob, nyak puwoe beulukat lé ka kreueh. Ideh lé gob pa beulukat, bak binéh mata ni. Apa aku nyoe lé? Ah, ni ka tikau roh. Di lé mata. Anu ko. Tapi pandangan hati cukup tajam ko. Han deuh ikalon lé mata, deuh lé hati. Sidroe ureuëng inong teungku geubeudôh jak manoe kareuna gobnyan ureuëng gasien, rumoh geulikot moh keudeh, jaoh rumoh. Mon. Lagée-lagée model tanyoe jameun na teuingat na. Model mon keudeh bak binéh blang. Lam bak meuria, ideh WC teungku, WC lam bak meuria, keu inan mon. Nyan, ureuëng gasien meunan teungku, geutôh ék likot keudeh. Ureuëng gasien gét akai. Lé geutôh ék, ipajoh lé manok, ék ipajoh lé asèe, jeuet pajoh, tanyoe kaya teungku lam rumoh takeubah bék ipajoh lé manok. Tanyoe trok bak ék bék ipajoh lé manok, nyan duek kriet teungku. Ureuëng kaya, ureuëng gasien kan, mon ideh, WC ideh, kama geuéh dalam rumoh. Tanyoe kan, lam kama leungkap. Inan kasô, dispenser saboh inan sampéng ku, lé nyan na kama manoe, inan manoe, inan toh ék. Ka tinggai tabloe magicom saboh, culok ju bak ulée empat ih, pajoh lé bu, jép lé ih, toh lé ék. Han teupeue pih. Pajoh-pajoh bu, toh ék rot inan, lam kama. Di ureuëng gasien teuh hawa geutoh ék lam kama ku. Payah mita plastik. Toh lé lam plastik, bungkôh, buka jendela, geulawa luwa. Sangkon com-com bak limeng gob deh. Singoh beungoh muda ureuëng jak puwoe limeng, ramah-ramah, geupike adée ka na. Kan bak geupike adée ka na, bang geubuka plastik, ka adée bang maé dalam. Nyoe sang ka teumeung jih ié lom. Nyan lôn keumeung peugah tanyoe keutajaman hati tu. Nyoe kan cerita keutajaman hati. Nyoe modal untuk woe bak Tuhan. Sehingga sidroe ureuëng gasien geubeudôh jak manoe bak palang mon ideh, bak mon di likot moh. Lé geumanoe teungku, watée manoe ya geusut bajée lah, ureuëng inong. Bak geusut bajée meusangkot taloe takue, thuek putôh gancéng jih putôh. Kancéng nyan. Alah ya Allah. Ka putôh, ya Allah, geutatré maka trok masa. Ka 15 thon, hai 15 boh aneuk miet ngon taloe takue nyoe. Ka yue phon meukawen jeulamé keuh. Geusuet bajée putang geulhat bak palang mon, bak palang mon nyan keunan ôn u kan. Peulhat, sab peulhat. Geucok lam takue, peuduek jua bajèe kutang. Geumanoe teuk. Ata manoe kamoe gasien Teungku sira manoe seumeurah. Seumeurah kupu-kupu ija dua ôn péh-péh bak palangon. Pum, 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 bru, bru. Beudôh cuco nyan lheueh manoe-manoe rhah droe nyan cok ija-ija sira teubiet adèe. Beudôh woe ju rumoh. Panyang trok rumoh sidroe ureueng inong Teungku ban geuneuk seumayang tinggai geuh. Ho ka teuloe takue. Ya Allah, ya Rabbi, ho ka teuloe takue. Alah, meugeuseutôt teuk. Geubuka lé lemari Teungku, abéh geutarek ija-ija mandum, ho ka teuloe takue. Nyang bak aneuk na ka eu teuloe takue lôn hana, mak. Lah, ya Allah, ya Tuhanku, tujoh mayam tarek nyan. Lah, ho ka teuma. Hai mak, neuk seumayang keudeh ka. Ka seumayang, seumayang, seumayang. Teuloe takue gadôh, hana peue. Man ban ka gadôh teuloe takue, hanjeuet seumayang. Neuk seumayang lé, teuk taseutôt lom mak, abéh-abéh watèe. Hai geupike geudong seumayang. Allahu Akbar. Alèh ku geuh bak palangon bak bajèe kutang. Ha, tu. Nyan mata dikalon. Nyan até ho kujuk tajak, oh, pandangan até. Contoh nyang paleng toe mantong lôn peugah. Jinoe nyang nyata mantong. Hai. Aci neukalon matang geulumpang dua deuh ci neu-eu keudeh. Ha kan? Han deuh matang kan? Meunyoe ngon mata. Tapi ngon até, sab neupet mata, uma teungoh ék teupat preh matang. Nyan abéh Teungku trok bak siang malam deuh. Abéh meuseujid matang deuh, keudè-keudè abéh mandum deuh, abéh deuh. Ya, neukalon. Trok bak tapet sigoe teuk ka deuh peurontok matu nakri tuléh. Bukai lé. Hai peurontok nyang meususon, nyang meusen peurontok padi keunan-nan keu keudè matang. Bukai lé. Tanyoe keutajaman mata. Keutajaman hati leubeh tajam daripada keutajaman mata. Contoh nyang paleng toe lom, ulôn payah tapeugah contoh sabe-sabe po teuh. Buleuen puasa. Keuneuk buka puasa, taundang jamé ureueng 10 droe rumoh tanyoe untuk buka puasa bersama. Ya. Sifeuet ureueng Aceh meunan. Teupajoh khauri beuramé-ramé. Lagèe lôn tuan jak tanyoe lé bak rumoh soe inan bak sagoe nyan. Pajoh khauri tanyoe ramé-ramé kamoe pajoh khauri. Rupanya teungoh buka puasa nyan Teungku taundang na ureueng buta sidroe lam kawan nyan geuduek inan keuneuk buka puasa. Jadi keubeutulan Teungku meunyoe ta-eu-eu jeuem mandum hana paih jeuem. Hai meunoe kan hana paih Teungku. Itanyoe bak jeuem sabe dawa Teungku. Hana patéh ci neu-eu jeuem droeneuh ngon jeuem lôn nyoe teuta han paih. Droeneuh padum kami nyoe? Nyan, nyoe nam poh 11 nyoe. Nyoe jeuem poh 12 Teungku. Nyan, kan dawa bak jeuem. Maka geupeugah teuh daripada ta-eu jeuem geuh tapeuduek radio ju sampéng. Ha, keu preh teuh buka puasa bak radio. Deungoe bak radio nyan. Rupanya na pengumuman bak radio. Kepada seluruh masyarakat Kota Bireuen dan sekitarnya, kini telah tiba waktu berbuka puasa. Kami dari Radio FM 008 Bireuen Kota Juang mengucapkan selamat berbuka puasa kepada Anda yang melakukan ibadah puasa. Allahumma laka sumtu wa bika amantu wa ala rizkika aftartu birahmatika ya arhamar rahimin. Selamat menunaikan ibadah puasa. Ka kai musoh nyan, Pak. Watèe keuneuk buka puasa, na ureueng bismillahirrahmanirrahim, Allahumma laka sumtu wa bika amantu, plup lé lampu. Watèe lé lampu peue geukheun lé ureueng. Apa ku geurab culok lam mata. Keunan teubiet su ureueng nyan. Karab culok bubu lam idong teuh. Sidroe teuk awak PLN nyan lé Yahudi mandum. Hai ka neubuka puasa kai peuleueh lembu. Mandum mupép-pép nyan. Nyang na mata mupép-pép, Pak. Ureueng buta na mupép-pép. Meugabuek geutan. Nyang meusti tatanyong bak ureueng buta, meunurot droeneuh kiban nyang ka ipeumaté lampu. Geutôi lé ureueng buta kayue koh tiang-tiang di mandum. Ya kan, gobnyan kan ngon mata ngon até. Tanyoe na mata, até hana beutôi nyang keujeueng pép-pép. Ah, nyan. Maka ci neu, sidroe ureueng buta di Meunasah Blang. Ureueng-ureueng Panton Labu atau ureueng Lhokseumawe geumeukawen u Meunasah Blang, ureueng buta. Watèe beungoh geubeudôh geuék moto, ho Lhokseumawe geujak mita reuzeuki, geujak theun seudeukah rata, geupuwoe keu peurumoh. 15 thon geumeukawen u Meunasah Blang, Pak, meusigoe hana salah teuh geuwoe u rumoh. Geukheun bak moto, "Ho, bak BE, hop! Bak galon reuleuet beuh!" Bak kalon, bak kalon, bak kalon. Bèk lewat, bèk lewat. Ya, ho, ho, ho. Padahai meugeudeuh kalon dah. Watèe treun geuék RBT, na RBT na. Keubeutulan RBT ureueng barô. Idéh nyang ho na. Na sablang. Ju sa. Di ureueng RBT ka hana cepat. Keu lé ureueng buta ka, nyan, lorong nyan beuh. Wait, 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 nah, nyan lorong, bai teubiet Honda nyan. Pakon lôn peugah meunoe, Pak, lôn pernah ipeuduek dakwah lé ureueng buta di Medan. Tapi hana trok Medan lom keunoe BO teuk. Gampông ka tuwoe lôn, hana tupat lé. Pokok jih ureueng buta mandum, ureueng tunanetra. Watèe geupreh lôn geubeuet jaroe, "Teungku ka, ka, hu." Geutelepon lôn malah geupeugah, "Teungku nyoe bèk tuwoe, Teungku bèk lewat, Teungku." Ya, lôn Teungku lôn sôk bajèe warna pink. Lheueh pat geuteupeue pink hom nyan. Nyoe Teungku. Bèk lé nyoe teungoh lôn ingat peue gampông ka tuwoe lôn. Pokok jih lôn ka lheueh lôn jak dakwah keunan, Teungku Yunus di Cut sigoe keunan dakwah. Baroesa na ilakèe lom itelepon lôn, tapi han teumeung jak lé. Nyan, di Medan, di Medan keunoe. Nyan khusus musala-musala, musala tunanetra, ureueng Aceh mandum, ureueng Aceh mandum, mandum buta. Malam nyan nyang beuet trok, nyang beuet sagai kon buta, protokol ureueng buta, mandum ureueng buta. Lôn kalon ureueng cukôp gara-gara ngon ureueng, na nyang mata geugöt. Lôn hék lôn beuet-beuet jaroe. Lôn cukéh rupanya barô geubeuet jaroe ngon. Buta cit. Ureueng nyan ureueng Aceh, ureueng Trienggadeng. Ureueng Trienggadeng. Nyang hana buta sidroe Teungku Imum lam kawan nyan ureueng Geudong. Nyoe kan cerita rekayasa lôn peugah. Nyang keujeuet lôn peugah lôn keutajaman mata ureueng buta hayeue. Ilôn aneh that Teungku sampai bak geutreun nyang geupeugah, "Teungku, Teungku. Ya, na treb ateueh moto Teungku. Ya, hop, hop, bèk bak seupôt that Teungku. Bak seupôt." Lé pat geupat seupôt ya hom. Ya tu. Han patéh nyang bak supir lôn dua lôn. Lôn teukhém lôn. Aneh. Nyan ban. Nyang keujeuet ureueng buta Teungku, 15 thon geuwoe rumoh, hantom salah. Teukeudi jiôh ipeudong geukheun bak RBT, "Ho, ka, ka, bèk lewat, bèk lewat, ka, ka, oh, maka lewat." Geutreun geutanyong, "Padum péng?" So, RBT meuribèe mantong. Geusuet teuk péng, geusa pucôk oi meuribèe. Watèe geucok péng na oi 50 lam kawan nyan, oi 50 ngon oi meuribèe. Di ureueng RBT ipreh, geubeue keu oi 50, beue keu oi 50. Hana peue tapreh, ku han salah ureueng buta. Di ureueng RBT preh-preh silap, beugeujuk keu oi 50. Geumat geuramah, sab, geucok oi 50, pluek lam geudong jilok. Alét ku geukeudeh jilok. Ha, geujok péng oi meuribèe. Malah geucok oi ribèe-ribèe lam utak jai geujok, oi ribèe-ribèe, meuribèe, ha. Han salah ku na, ka han meujok oi 50 ngon ôn 100. Ôn 100 ngon oi 50 pluek lam kantong jilok. Watèe trok bak pintoe rumoh bak pageue Teungku, na tutu dua krèk bak peuen, geuraba-raba ngon gaki lé ureueng buta. Sab, plak, geudong paih timang, hu, geuwoe. 15 thon geuwoe meulasah blang nyoe Teungku, hantom pernah salah, hantom pernah geuwoe rumoh gob, hantom geutamong bak rumoh gob Teungku. Hantom meurôh meucok peurumoh gob. Itanyoe mata-mata na, kacamata pakai, rumoh gob muwoe, peurumoh gob meuramah sigoe-goe. Lôn keumeung tanyong, nyang selingkuh peue ramé ureueng buta peue ureueng teubleuet? Ka ureueng teubleuet peue kureueng? Peurumoh droe geubeuet, peurumoh gob han trok wa, pakon trok geuwa watèe geuwoe sigoe-goe. Ureueng inong teubleuet mata Teungku, tapi lakoe gob iwoe rumoh geuh nyan jeuet. Padahai meubuta pih geuteupeue Teungku, meusi buta Teungku, tateupeue cit nyang keu lakoe droe teuh. Lakoe droe teuh hana misé. Teuwoe lakoe gob bantang baraba bak abah, tapeugah, "Oh, keu nyoe keu lakoe lôn, keu lakoe lôn." Nyoe kon, kon, kon. Neuminah keudeh, neuminah keudeh, neuwoe keudeh. Nyoe keu lakoe lôn, geutanyong pan turi, kuturi, lakoe lôn hana misé, droeneuh peue ata nyoe, peutupèe peutikoh bak abah nyoe. Nyan, maka nyang selingkuh uroe nyoe ureueng teubleuet, ureueng buta hana nyang ku, keu até göt. Jadi mata nyoe Teungku hana fungsi jih. Ata-ata gob meuraba. Ceumeucu leubeh ramé ureueng teubleuet, peue ata, peue han deungoe. Nyang meurampok ramé ureueng teubleuet, ureueng buta hana pernah meurampok. Na tom pernah ureueng buta, tapi buta geumat beudé teungoh jalan. Ya. Turun semua, turun semua, turun. Aneh, oh. Lôn yakin wana, beunteuba donya jih neujak. Aneh. Até hana göt, maka hana fungsi mata pun, hana teupeue ayat Quran teupeue na leungkap. Maka hadirin yang berbahagia, nyang lôn keumeung peugah bunoe, meu'ah nyang paleng payah bak até Teungku, bak babah mudah. Maka lakée meu'ah mudah. Bak peumeu'ah payah. Maka jih roh si Aulia jih Teungku, Watée geupeuleumah syeuruga lé Allah, geupeugah lé Allah, "Nyoe syeuruga nyoe lôn bi keu ureuëng nyang tem peumeuáh desya gob. Soe nyang tem peumeuáh desya ureuëng laén, lôn bi syeuruga nyoe." Ijaweueb lé roh si Aulia nyan, "Ya Allah, Nabi Daud punya problem dengan saya, punya permasalahan dengan saya. Andai kata saya maafkan Nabi Daud, ék neubi syeuruga nyan keu lôn, ya Allah?" Geujaweueb lé Allah Taala, "Kon meukeukah, soe mantong nyang tem peumeuáh gob akan lôn bi syeuruga nyan." Iseuôt lé si Aulia nyan, "Ka lôn peumeuáh desya Nabi Daud, ya Allah." Maka geutuenglah taubat Nabi Daud. Nyan kalon. Man Nabi Daud na salah, Teungku? Memang secara lahirnya Nabi tidak pernah berdosa. Nabi itu maksum, Nabi hana dosa. Tapi nyan na lagée masalah, Teungku, sebagai contoh kepada manusia. Nabi nyan kon contoh keu geutanyoe. Aci neukalon lam kitab I'anatut Talibin, lam kitab Ianah. Jilid 2, bék salah lôn tuan, meunyoe kon jilid 2, jilid 3, Teungku, ka tuwoe, ka treb that lôn eu kitab. Neukalon meunyoe hana neuteupat, Teungku, bak daftar isi neukalon, neulikot, neu-eu bak daftar isi, ada kelebihan Asyura. Asyura nyan 10 Muharram. Nyan tu insya Allah, nyoe na watée kadang nyoe na undang-undang, nyoe ulôn tem jak, nyan pih lôn pike-pike lé. Bak Asyura tu tapeugah kelebihan Asyura. Kelebihan 10 Muharram termasuk di antaranya, "Ghufira li Daud zambihi," meutuléh lam kitab, Teungku. Malam nyoe jicok kitab, Teungku. Neucok kitab tu, meunyoe hana teupat, neucok Ianah ban peuet boh. Kitab Ianah peuet boh jilid, neucok neuba keunoe, jeuet lôn peuleumah. Meutuléh lam kitab, "Ghufira li Daud zambihi," diampunkan dosanya Nabi Daud, yauma Asyura, uroe Asyura. Nyang keu nyan masalah. Digeupeuamphon desya Nabi Daud lé Allah. Nyan kalon, awai han geutueng taubat Nabi Daud. Pakon? Permasalahannya menyangkut dengan manusia. Nyan, sidroe nabi terhenti taubatnya gara-gara menyangkut ngon manusia, apalagi tanyoe manusia biasa, Teungku. Maka geutanyoe nyoe keu ibadat Ramadan nyoe tergantung menyangkut dengan manusia cit, Teungku. Menyangkut ngon manusia. Maka lagée lôn peugah bunoe, aneuk ngon ayah, tetangga ngon tetangga, ureuëng inong ngon lakoe. Keujeuet dak meudeh tanyoe-tanyoe ureuëng inong, Teungku, nyoe bék tapanyang that, memang le that cerita ureuëng inong nyang desya ngon lakoe, Teungku. Tapi paleng kureueng untuk neusambot Ramadan mi, ci sigoe-goe hai mi meutuwah, neuteugom lakoe neuh. Krum bak jaroe teungoh, leubeh-leubeh lheueh seumayang, nyoe na seumayang ci cukôp mantap, Teungku. Na seumayang jamaah di rumoh, lheueh meudoa-meudoa lakoe, teugom ju bak teuôt lakoe, krum bak teuôt lakoe, bék peuleueh-peuleueh bak teuôt. Oh, neuh bang. Neupeumeu'ah desya lôn lahé batén donya akhirat, bang. 12 thon ka na meukawen dua, 12 droe ka aneuk miet. Hana teuntée, hana teuntée raseuki teuh. Hai na ureuëng 40 thon meukawen hana aneuk. Nanggu, lôn ramé ngon. Ilôn ngon lôn mulai tukang becak. Mulai awak EU trok bak anggota dewan na ngon lôn. Tapi hantom pernah meunyoe nyang anggota dewan, hantom pernah lôn seutôt-seutôt, ku sekedar meureumpok meunan. Na nyang pernah ngon lôn anggota dewan, hana aneuk meusaboh, ku ka jeuet keu anggota dewan. Hana aneuk. Nyang keujeuet na ureuëng 40 thon ka meukawen meusaboh tan aneuk. Mai tanyoe 12 thon 12 droe. Alhamdulillah dah aku. Ya termasuk extra jos barang nyan. Ya. Hana peue. Hana peue beuramé aneuk. Nabi tanyoe singoh bangga geuh ngon geutanyoe le aneuk. Meuaneuk ju meunan aneuk 10 boh teungku taintat bak dayah, 10 boh dayah taintat. Inoe kan cukup mudah teungku. Daleh pi bak dayah meunyoe tajok sikula, nyang na sikula, meuhai bacut nyoe na sikula teungku, kok mudah. Paléng-paléng wang masôk sagai meusti tajok keunoe blang beuladeh, padum habéh teungku. Habéh keudeh keunoe 500 ribèe. Ka beureh mandum. Tajok bak sikula teungku jutaan habéh. 500 ribèe péng tamong phon, dudoe péng bulanan. 20 ribèe sagai. Blang beuladeh sang 20, sekitar 20 lah meunan. Sibuleuen. Nyoe gampông lôn 5 ribèe sagai. Nyoe 5 ribèe pih ada cekak mai, tageudam ya ya. Inoe tato ju aneuk teuh meunyoe na aneuk 10 boh, tajok Panton Leubue saboh. Bak Abu Panton, walaupun beliau sudah tidak ada lagi. Tapi kon ramé that gurèe-gurèe laén nan. Nang Kuboi nan. Nyang tabeudôh tajok Lhok Nibong saboh. Walaupun hana Abu ka kureueng sehat, hai kon hana lé Abu bèk salah. Tapi na Walid nan, na Abi nan, tajok inan di Lhok Nibong saboh, ka dua boh. Takeubah bak Abu Paya Pasi saboh, lhèe. Nyang keunoe inan bak dayah almarhum Abu Kasim tanyoe. Keubah saboh inan. Peuet. Lheueh nyan tajok bak Abati babah buluh saboh, limong. Bak Ayah Min saboh inan saboh. Icot trueng, nam. Jok Samalanga saboh, tujoh. Lheueh nyan bak Walid Nu saboh takeubah Samalanga, lapan. Tajok saboh teuk keudeh bak Abu Kuta, sikureueng. Jok lé Titi saboh bak dayah lé Titi, 10. Pluek meulinggai, 10 boh dayah meudoa keudeh. Oh, mat keudroe dalam kubu, wah, sapeue habéh. 10 boh dayah meudoa. Ya, ilôn sang nyang program. Hai tanyong beda cit hai nyoe kan. Masalah tarawih mantong tameukab-kab igoe ka trom-trom gob na nyang lheueh nyang meulhô dudoe jikeubut tan. Keumangat that lagèe nyan 10 boh namiet tajok jih 10 boh dayah. Ban meulinggai geutanyoe, ban 10 boh dayah nyang meudoa geutanyoe. Dum na pahala teuh. Hai kon hanjeuet jok bak sikula, teungku ban tajok bak sikula. Na, teungku hana jak peugah guru-guru sikula, "Mari kita berdoa sama-sama untuk bapak si pulan telah meninggal." Hana, paling-paling nyoe na. Dari sumbangan jok seudeukah sagai. Pi bak dayah teungku duek meuratéb, Abu, nyang pat? Ayah lôn ka geutinggai, oh, gét, hana masalah, hana meutuah. Malam singoh meudoa. La ilaha illallah, la ilaha illallah, meudoa keu ayah teungku pulan ka meuninggai. Oh, ma 10 boh dayah teungku meudoa. Masya Allah, seunang that teungku. Lôn malam nyoe mantong watèe lôn ingat, teungku nyoe karab ru ie mata lôn nyoe karab ilôn teulé, tapi lôn peugah cit. Lôn na ngon sidroe ureueng Langsa, Teungku Muhammad. Geubeuet di blang blah deh, nyang gaki geulumpoh siblah, geuseumeubeuet inoe na teuingat. Ha. Aki geulumpoh siblah, ban saboh nyan geubalap-balap Honda, ban saboh nyan geujak seumeubeuet keudroe geuh. Ipok lé Honda, nyang mupok Honda ngon Honda. Meuninggai geuwoe bak Allah, masya Allah. Nyan teulumpet mata teubayang beliau dalam kuburnya, masya Allah, seunang that geuh. Nyan kala, nyan dub keuleubehan geupeugah ureueng jak beuet, meunyoe na jak beuet. Nyan keuh maka hadirin yang berbahagia, geutanyoe ureueng inong lôn peugah bunoe, teungku khom tateugom tu'oh lakoe teuh. Tateugom lôn lakoe bang, neupeumeu'ah dosa lôn lahé batén donya akhirat bang. Geuthat treb ka taudeb dua teuh bang. Ci neubayang meunoe mi. Tanyoe tameukawen ngon lakoe umu 20 thon. Meusi nyang 20 thon. Kan? Uroe nyoe umu tanyoe 50. Ha, lagèe ibu-ibu nyang duek-duek nyan, nyan sekitar 50 umu. Nyan peue nyang peungeut lôn, beutôi 50. Hana peue nyang peugah 17 nyan, aneuk putih. Masa dum nan hi 17. Ya kan? Ha, nyang duek di kursi lé. Nyang 17 thon cit, nyang 17 thon cit treun. Hana peue treun malèe nyoe. Si 50 leubeh na. 50 lah. Umu neuh 50 thon, ci neubayang bu. Watèe neumeukawen ngon lakoe umu 20 thon, mulai umu sithon droeneuh, mulai umu siuroe, siuroe sampoe keu 20 thon, soe tukang bi bu droeneuh? Mak, kan ya? Soe tukang seumike keu droeneuh? Ayah ngon mak, kan ya? 20 thon geuseumike lé ayah ngon mak, kan ya? Umu 20 thon droeneuh meukawen, uroe nyoe droeneuh umu 50 thon. 30 thon nyan soe seumike keu droeneuh? Lakoe, nyan. Soe le lakoe seumike ngon ureueng chik teuseumike? 30 thon ka geupike lé lakoe. 30 thon geubi bu geutanyoe lé lakoe, 30 thon geujaga geutanyoe. 30 thon geumita raseuki uroe malam, geubloe bajèe keu geutanyoe. Uroe malam hai mi eu, ci neuseumike siat. Nyang keujeuet untuk ngat neutu'oh keunang nyan, mulai phon neumeukawen neuku, i luweue kolor ngon bajèe kutang tageubloe lakoe bèk neuboh-boh. Umu 50 thon neu-eu teuk dum na le bajèe kolor ngon i luweue kutang neu. Meunyoe neusak lam lasah, payah geugrôp keu imum yum aleuh. Nyan bèk ralaé lé keumeung peugah. Nyan keu i luweue kolor mantong ngon bajèe nyang ata geubloe lé lakoe, apalagi nyang geubi bu geutanyoe, geupeuubat geutanyoe. Itanyoe i rumoh mi eu, mudah that peulom lawét nyoe kan. Meunyoe jameun nyan ku, rot jih jameun hék ureueng inong, wajar hana geutaat keupada lakoe, ureueng inong awai. Pakon? Geubeudôh geujak mita tukoe u, geujak mita kayèe untuk tagun bu jameun, cukôp hék geupeudeb apui. Model beungoh hai, geupeudeb apui jameun cit ka lheueh ta-eu dapu jameun atau neu. Ateueh dapu Teungku Manyang kireuh abèe lé, sab kireuh abèe, abèe dapu. Alèh nyan na ngeue beuôk inan nyoe, cok keureutah upi-upi peuduek bak ngeue. Alèh nyan na ôn u, cok ôn u peuduek ateueh nyan, na karét bhai tangen beuôk Teungku ngon peudeh apui. Alèh nyan tuam su, tuam su. Nyan peue? Meunyoe uroe nyoe tam, kompor gas, ting hu apui. Meunyoe uroe jéh tam, nyan trieng geugilhô meunan geubiet. Plak geupeudeh apui, ha, geuyue apui, ha. Nyan posisi jih meunoe, Pak. Posisi jameun. Nyoe depu, ya. Babah tincu, punggong teusut. Hai, 30 thon. 30 thon lagèe nyan buet geuh. Nyang keu jih tapeugah tu ureueng Aceh jameun hana lagak-lagak. Pakon hana lagak? Nyang keu nyan mulai beungah. Olahraga. Babah tinju. Nyan leuboh teusut. Cina cukup mudah. Tam geuwit, tam hu apui. Masya Allah. Pakai listrik dan sebagainya. Jameun ni. Lé geupeudeb apui geutagun ié ban beungoh, lé geupeuduek ié geucroh pisang goreng. Ban beungoh nunggu geumagun. Alheuh nyan beudôh sama-sama, lheuh jieb ié, beudôh jak u blang. Ureueng inong. Malah geubeudôh ban beungoh geuteumeung seumeurah lom. Seumeurang. Bru, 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 bru. Keunong ileue, ileue li, nunggu ileue li nyan. Nyan geugilha-gilha ileue li, pam, bak teumèn, pam, pam. Geupéh. Masya Allah, nunggu. Geubeudôh teupluek kulét u jaroe, geukeunong sabon. Geubeudôh geujak, iho geujak u blang. Oh, lheueh geujak u blang keudéh nunggu, cok uroe timang poh 9 sa ka ibang nunggu. Deuh geudeungoe su ureueng bang. Hayya 'alal falah. Geukheun bak lakoe, "Ka leuho." Oh, ma ka jitawoe han. Beudôh woe. Di lakoe plak idéh nunggu geuéh idéh. Ka ya? Geuéh nyan, tanyoe peurumoh nyang magun ini tu pulan pulé nunggu. Nyoe jameun, nyoe ceurita jameun. I lakoe geuéh ubak meumplam, tanyoe tamagun. Oh, hana ban ta-eu nyoe puasa nyang ekspres tatagun. Na jeuet kuah tamong lam geureupôh iték, cok boh iték. Lé cok boh iték teungku peulemak na u ramah u. Ka ku u kru, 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 i lakoe meukrong-krong teungeut. Lé ku u nyan sab, nyan dudoe ka lheueh geupéh asam gusab. Péh asam pih batée mupéh jameun binan raya. Ukuran nyoe ba bak khauri gob payah sewa becak, goh hai ida gulam ya. Nah, geupéh asam. Um, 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 um. Nyang keujeuet jameun boh sapai ureueng inong bibir raya hana pakai ikut fitness. Batée umpui. Um, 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 um. Nyang keujeuet olahraga jameun hana cerita keunong stroke tu. Hana, asam urat, hana peue asam urat binan batée guraya. Asam keueung keunan jameun pane asam urat. Hana cerita-cerita penyakit darah mameh ini itu, peue pane mameh darah-darah ka ingot lé paca dum. Ha. Keunong boh tomat, tuam, pum bak bintéh ipo. Meutipék boh tomat, geukheun boh tomat, ho ka jak keunan keunoe jak. Pam, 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 geupéh boh tomat, cra, crum, nyoe keunong boh asam sunti deungku lagée tajak u blang ngon moto hana paih ban keunan, hana bungong ban, meutireuek keunoe, meutireuek keudeh. Keunong lada, kram, krum, kram, krum, lagée tateumong lorong nyan jalan nyan. Krum. Krutam, krutum, krutam. Hai lada, lada, watée tapéh lada kan. Geucok asam nungku ngon jaroe geukot lé ureueng agam nyan, ureueng inong jameun. Ureueng jih hana model kuk-kuk meude nungku ngon jaroe. Nyang keujeuet tanyoe jameun nyang tapajoh nyan mandum irah jaroe peurumoh teuh. Nyang keujeuet tanyoe teuingat keu peurumoh nyang tajak teuingat pakon irah jaroe jih. Siuroe lhée goe ramah bu nungku, ha, irah bu. Alheuh nyan ka lheueh boh ié mandum meuntée culok jaroe dalam nyang ipupah. Ka ya? Uroe nyoe sigoe tagulé yong ma lapa uroe tapajoh. Nyang keujeuet tai meucre tingat teuh keu yong ma ngon peurumoh nungku. Bukai lé. Geucok asam pum keudeh lam boh iték. Dudoe tingat la ilaha illallah, hana boh santan lom. Geucok geuramah santan. Nyang geuwoe blang ku geumanoe galom. Pajan jak manoe ka magun. Mat ie reuôh i blang, ie reuôh rumoh ka meusapan. Teungoh geuramah-ramah santan meugatai teuk ulée, geualah ka gatai ulée. Nyoe gayong ie bak jaroe, bak jaroe, geubeuet ju jaroe keunoe. Bak geuneuk garu meunoe, itreun ju santan rot singkée prung keudeh lam beulangong. Nyang keujeuet geukheun lé ureueng awai, "Oh, ma meunyoe magun lé peurumoh kée payah li singkée." Kiban li singkée awai keu singkée treun. Uroe jih hék ureueng inong lagée nyan. Uroe nyoe na mantong ureueng inong lagée nyan? Hana lé. Hana lé ka langka. Magun kana yong ma, peusu'um ie kana dispenser, alheuh nyan rah ija kana mesin cuci, tapusok nyoe tapulok lam gerbang, gerbung, gerbang, gerbung sidroe. Gerbang, gerbung, gerbang, gerbung, ya lagi, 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 ya goyang terus, gerbung, gerbung, gerbung. Imuthu nyan cit ni neuga ke? Tinggai adé-adé mantong ka thu ka lheueh cepat lé jih, tinggai adé magun bu inan, pane sigoe tapeuduek lapah uroe pajoh. Ié inan su'um sabe-sabe. Kan cukup mudah uroe nyoe. Adak teukeudi tamagun lam rumoh teungku, kana kipah angén, kana AC. Tapi coba ingat suami kita yang kerja di jalan. Lam uroe tadi inan geuplé aspal ci neueu mi neujak sigoe-goe keunan daerah Cot Bada uroe nyoe teungoh ipeugét jalan. Cok uroe timang. Neu lakoe droeneuh nyang ba moto giling, neu lakoe droeneuh nyang model bak jalan tutu-tutu moto gob ya lewat-lewat. Terus, terus, terus. Habéh moto gob gatoe nyan moto droe geuh hana. Hana teuingat na. Meulông nyang agam teuingat, keudroe hana teuingat, berarti, oh, kreueh that até. Ci neu, ci kiban hék. Geukueh lôn geulôb lam lueng keudeh, lam pipa geulôb sok lakoe tanyoe. Apalagi suami kita tukang manjat kelapa, Bu. Tukang ék u. Siuroe-uroe 25 bak geuék bak u. Cuba neubayangkan 25 bak meunyoe tasambong-sambong. Na manyang. Man 30 thon, 30 thon geuék u, meunyoe tasambong bak u. Lewat langét keutujoh ka yoh Sidratul Muntaha. Paih bak Sidratul Muntaha meusadeue bak u. Pernahkah kita mengingat yang demikian? Tanyoe i rumoh tinggai tapeugah, tinggai tapeusan bak lakoe, "Bang, lôn taloe takue, Bang, sikrek teuh. Bang, kana taloe takue, Bang, lôn taloe jaroe bèk tuwoe, Bang. Bang, taloe jaroe ngon taloe takue kana taloe keuieng galom." Ka lheueh bloe taloe keuieng, "Bang, taloe sikrek teuh," ka bloe meuh ipeuduek bak aki lawét nyoe. "Bang, meunyoe na raseuki, Bang, neubloe moto Escudo." Ka Escudo. "Bang, meunyoe na raseuki, neubloe Sedaku." Ka Sedaku. "Bang, meunyoe na raseuki kali nyoe, Bang, beko." Itanyoe bang nyoe abang jih beko Escudo di lakoe ka tusut leubo. Tanyoe lam rumoh taduek. Tugaih taboh-boh beudak sagai. Boh beudak, "Bang, beli beudak Wardah, Bang. Yang Wardah halalan thayyibah." Beudôh bloe kamoe agam, padum yum beudak nyan, 90, 90.000, 900. Tajok péng 100.000, pulang 100 perak. Mangat mita péng 100.000, mangat mita péng 100.000. Teusét leubo teuh. Droeneuh neucok 100.000 sigoe minggu neubakèk bak muka, maka muka neuh putéh mulus. Neubloe beudak-beudak kosmetik mahai-mahai. Ipatéh, pakon ipatéh, pakon putéh muka neuh, lam rumoh neuduek hana keunong tarek uroe. Cit beudôh kamoe agam jak boh nyan keu beudak nyan, jak di lam ulang blang tulak meuteumé pane jak deungoe. Kon meubeudak taboh, peubrek-peubrek, itaboh han puléh. Bukai lé, maka kita ingat, nyang keu lagèe nyan, teugom bak tu'uh lakoe, peugah bak lakoe, "Neupeumaáh desya lôn, Bang, lahé batin donya akhirat, Bang. Supaya Ramadhan lôn beugeutong lé Allah. Andai kata lôn puasa nyoe trok, kadang na panyang umu beugeutong puasa lôn. Beugeubi lé Allah keu lôn Lailatul Qadar, Bang." Nyan, untuk tasambot datangnya bulan suci, ya meunan. Bèk meunyangkot ngon lakoe. Itanyoe lakoe, lagèe abang nyan cit ngon peurumoh teuh. Memang tidak, nyoe kheun bahasa jih tidak ada perintah ureueng agam lakèe meu'ah bak ureueng inong, hana nyan. Sebab pakon? Leubeh rayeuk ureueng agam ngon ureueng inong. Tapi dari segi adab tidak, hana masalah ku. Dari segi adab, seorang guru minta maaf kepada muridnya. Nyan na ku bak dayah na. Lôn teungku terkesan Abu Lhok Nibong. Abu Lhok Nibong, awaknyan watèe sehat-sehat, geupeusapat ubena alumni, ureueng nyang beuet-beuet di Lhok Nibong, geubeudôh Abu geupeudato, sampoe geukheun lé Abu meunoe, "Ho gata-gata mandum nyang peureunah beuet bak lôn, lôn lakèe meu'ah bak gata mandum. Na nyang peureunah lôn geulawa gata ngon sente," kheun Abu. "Lôn poh gata kadang-kadang hana salah. Lôn lakèe meu'ah bak gata mandum, ka tapeumeu'ah." Geuseuôt lé ureueng meu'ah, "Bèk meunan kheun," kheun Abu Lhok Nibong. "Ka lôn peumeu'ah desya Abu." Sampoe trok bak meunan. Geuseuôt lé ureueng mandum, bena alumni meuribèe watèe nyan geuseuôt, "Ka kamoe peumeu'ah desya Abu mandum nyang bak kamoe." Nyan keuh kheun Abu. Trok bak keunan galak. Padahal tidak wajar beliau minta maaf. Adak geupoh geutanyoe watèe bak dayah nangku, wajar salah tanyoe. Geupeudong gaki, geupeudong gaki, teusiblah gaki payah tadong karena kesalahan tanyoe. Tapi itulah adab. Nyan adab. Lagèe Nabi watèe keuneuk abéh umu, keuneuk geupeudong ureueng lam meuseujid, geulakèe meu'ah mandum. "Saudara-saudara, di mana ada kesalahan saya," kheun Nabi, "nyang jeuet neukisas, neubeudôh neujak tueng bela uroe nyoe. Nyang peureunah lôn tampa droeneuh neujak tampa lôn, nyang peureunah lôn poh droeneuh neupoh lôn, nyang peureunah lôn rudah ie babah, dak basa geutanyoe, neujak rudah ie babah lam mata lôn." Nyan ban Nabi, ya Nabi. Sebenarnya tidak wajar nyan, tapi itu adab. Geutanyoe meunan cit ngon peurumoh. Sigoe-goe bila peureulèe sab tanyoe teugom jaroe peurumoh. Dan nam talan ku. Orang yang minta maaf itu tidak akan rendah, malah dia akan lebih tinggi. Lakèe meu'ah bak peurumoh teuh, hai oh teuh. Teugom jaroe jih, petai lé, nyoe menyambut Ramadan. Ilôn, lagèe abang nyan cit, ka 30 thôn tamudeb-udeb dua teuh. Yo kumeujanji rot jih ngon gata watèe ku SMS awai nyang kupeugah lôn keumeung peubahgia gata keunan. Ternyata sampai inoe hai gata hana bahagia, bahagia teuh. Na bahagia ureueng nyan teungku, ka geuwoe teungku bahagia. Man lôn ngon gata le that keusalahan. Ka 30 thôn hana lôn peubahgia gata, han ék lôn bloe bajèe barô, han ék lôn bloe peue nyang meuheuet gata. Sebenarnya keinginan gata kan saban cit lagèe keinginan ureueng inong laén, beuna moto, beuna Honda. Ternyata gata ngon lôn meusapeue han ék lôn blah. Nyang na nyang keuitangen nyan saboh. Nyan lôn peumeu'ah, lôn lakèe meu'ah beuraya that meu'ah. Nyan, ateueh keusalahan lôn. Ai meunan cit ateueh nyang pernah 3 minggu ka likot nyang lôn teupuk gata di teumpat éh. Nyan memang hana sadar boh. Dub hana sadar, yue teumpat éh rot. Meunyoe sadar, ka luwa jeundela pih hana grob. Terima kasih yang sudah menonton dakwah Teungku Abdul Wahid terbaru tahun 2026. Mudah-mudahan kita sehat selalu dan dimudahkan rezekinya. Amin, amin, ya rabbal alamin. Sampai ketemu di video selanjutnya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.